luna, ¿no? Tlazocamatic tlalticpac, gracias tierra. Tlazocamatic tletl, qué bonita palabra esa de tletl, ¿verdad? Tletl, es fuego. Tlazocamatic ejecatl, gracias viento. Tlazocamatic atl, gracias agua. Es el sol, la luna y los 4 elementos, los dioses vivos. ¿Sí o no? Sí. ¿Verdad que sí? Tletl. Me encanta. Bueno, entonces vamos. Déjenme acordarme cómo va. Tlazocamati Tonatiu. Y entonces ustedes cantan también. ¿Vale? Tlazocamati Tonatiu. Y ustedes. Tlazocamati Metri. Tlazocamati Metri. Tlazocamati Tlalticpac. Tlazocamati Tlalticpac. Tlazocamati Tletl. Tlazocamati Tletl. Tlazocamati ejecatl. Tlazocamati ejecatl. Tlazocamati atl. Tlazocamati atl. ¿Ya ves? Tlazocamati tonatiu. Tlazocamati tonatiu. Tlazocamati Metri. Tlazocamati Metri. Tlazocamati Tlalticpac. Tlazocamati Tlalticpac. Tlazocamati Tletl. Tlazocamati Tletl. Tlazocamati ejecatl. Tlazocamati ejecatl. Tlazocamati atl. Tlazocamati atl. Una vez más. Tlazocamati tonatiu. Tlazocamati tonatiu. Tlazocamati Metri. Tlazocamati Metri. Tlazocamati Tlalticpac. Tlazocamati Tlalticpac. Tlazocamati Tletl. Tlazocamati Tletl. Tlazocamati ejecatl. Tlazocamati ejecatl. Tlazocamati atl. Tlazocamati atl. Qué bonito. Así nos podríamos